Aw, tuhin Zuangtui FCI godown-a ei um mek a, Manipur tieng ei unauhai ta ding HSA hmalaknain bag 240, quintal 120 le thautui a pickup bitin a inphur tung tum mek a. Hi lai nei hotuhai le kan buoipui an um mek a, hi Pu Rothanglien, HSA General Headquarter President, Pi Zovi, Pu Jonathan, Aizawl Zone Headquarter VP, chun hi Aizawl-a kan AGS tlangval Zoramthang, Pu Liensangvung le kei chu po chu tuhin kan um mek a nih. Vawisun chawhnung tin la zan tieng vela hin a inthawn kai hman tum a nih. A hmun chena hin Aizawl Zone Headquarter le General Headquarters tienga ei hotuhai pakhat ve ve Churachandpur chen an hang thak tlung ding a nih. Lawm a um khawp el. Aw, tuhin Zuangtui FCI godown-a ei um mek a, Manipur tieng ei unauhai ta ding HSA hmalaknain bag 240, quintal 120 le thautui a pickup bitin a inphur tung tum mek a. Hi lai nei hotuhai le kan buoipui an um mek a, hi Pu Rothanglien, HSA General Headquarter President, Pi Zovi, Pu Jonathan, Aizawl Zone Headquarter VP, chun hi Aizawl-a kan AGS tlangval Zoramthang, Pu Liensangvung le kei chu po chu tuhin kan um mek a nih. Vawisun chawhnung tin la zan tieng vela hin a inthawn kai hman tum a nih. A hmun chena hin Aizawl Zone Headquarter le General Headquarters tienga ei hotuhai pakhat ve ve Churachandpur chen an hang thak tlung ding a nih. Lawm a um khawp el.